Onosai, onosai, onosai. Ia tuu la le takigali. O au ou te alu i le ata a le tatou puleaga. Tulou tatou ae se i fai lava i le tooono lea e luitau e pepelo pe a fai atu ai, oka le manaia o le mea lea latou o atu ai. E le ai chili choc, e le ai aisikulimi i aso uma. E ai lopa, e afuligi ma afutoto, a tupu mea na, o na e Y2K OK fine le tou galuega. Aua le faalogologo tiga. Aga le mea e manaia ae omai se Matagaluega fai mai aua le siitia le matou pakele o le master A4 le mea. Aga le mea e makalasi ae sii mai se Matagaluega faamolemole pe a pe a tuu le matou tofi o le lelei ia. Ina ua taliga fia faalogo. Aga le mea e manaia pe a sii mai nuu ma alaalafaga, lau Afioga, ae le i faia le siitiaga, tuu atu le matou igoa o le matou tofi e aua le, you know, e o na tagata ma na aulotu ae ua alu sosoo au iputofi e tolu i le fiafia. Aga le mea e le manaia, o le omai o Matagaluega ma aulotu ma fai mai, lau Afioga, moomia le sui o se matou pakele, moomia le sui o se matou fesoasoani e oti le matou tiakono la e i ai. Lea na o le tauai atu lava, a taofi, taofi, a leai toe saga tauai. Ae le i faaauau lau tala, oka le toatele o le paia ma le mamalu o matua ma aiga la e i fafo, Alesana, lau susuga i le faafeagaiga sili na faalogogatā i Savaii, ae a pe a e afio atu e aumai uma le paia o aiga la e tutu ma alaala, le vaai 1, 2, 3 nofoa na e leai ma ni tagata faamolemole Alesana. Valaaulia mai e omai, ae toatele le aumatutua la e i ai. So se au fai faaliia Alesana a fai faalelei i tagata e omai. Luma, luma i le Ua tila e ese le manaia o tau alu tilotilo atu po o le o o Salutimu left right left right a le manaia le uma ua alaalafaga. Ui a fea Alesana na alu? Ua alu i le fale a? Ia e le afaina, ai ua alu e pue le vaa e alu ai i o i Safai. Aga le mea e le taliga fia faalogo o le omai o aulotu ma nuu fai mai lau Afioga, manaia atu aso ia e leai se matou tofi sa ola lava mea ia matou. A ua avatu nei le matou tofi, na o le tigaina e fai peleti a ua pe atoa le mea. O tala na o le tatou faata na a le tatou puleaga. Tusa la a autilotilo ai, o le lui lea. Vaai foi lea i ai i le faitauga muamua ma le Evagelia, tauaso, o le a le tatou pitolaau e o fai, e o e faapupula tauaso i aulotu, i Matagaluega. Vaai foi la i le catch mulimuli o le Evagelia, fai Iesu aua le taua i se isi le mea lea ua tupu. A o le a le mea na o? Na o tauaso talai i nuu ma tuaoi a nuu le talalelei. Ua pupula mata i le fesoasoani lea na faapupula ma le tiakono lea na sau le mea ua pupula ai mata o le matou aulotu. Le patele lea ua pupula ai mata o le Matagaluega. O le upu na a le Atua, o le a le tatou matafaioi e vae ma lima, ia pupula mata o le paia ma le mamalu o Ekalesia, o nuu ma alaalafaga. Ae lo le tatou o atu, ua atili ai ona tauaso tagata ona o tatou, ona e lelei lava pe a tauaso lava latou ia ia latou. Ae a tauaso ona o tatou, e le manaia, e le matagofie, ona toe fesiligia lea o le tatou tofiga. O ai le patele, o ai le tiakono, o ai le fesoasoani e vae ma lima ia pupula mata o tagata aulotu. Aua tatou te fia lelei i tagata aulotu ae fai le mea lelei, fai le mea tonu. O le fia lelei e uma taeao ma talaatu taeao, a o le fai o le mea lelei e tausaga, e ola, e tupu. Pei la o ke le tau o nei a vaega ia e le. O le lui la mo outou e pepelo pe a fai atu, aumaia ngā o tou māmā ngā. You know, a tou silasila nei, e leai ma se isi o latalata mai Apia. Faapena foi le tausaga lea na tea atu. La e polo mamao uma pe a tatou faaaoga le anava faatikitikiti. O le manaia lena o le tofiga. Did you know e i ai isi tagata la ua toeaiina ma loo matua e le i siitia i Savaii? E fai atu loa fai mai, lau afioga e pito po, ma te le fia o i Savaii leaga e fia faaaoga maua i high profile aoga lea i inei i Apia. Maumau pe ana ata e pito po i lena taimi. Aua tatou te filifili nuu. Vaai le tala lena a le tatingali tala a si toeaina lea o Alapati ua taoto atu. A o le a la e fai ai se filifili nuu? Na o le tau atu lava o nuu tua, Savaii, ii, tainoino atu lava i ai. Aua tatou te filifili nuu. E soifua le Atua i Falealupo, e soifua le Atua i Aleipata, e soifua foi le talafatai o Apia. E le tuulafoai tatou e le Atua. Aisea? Fai mai le upu o le Salamo Fetalai nei, o le Alii o lou malamalama ma lou faaolataga. E le faia la mo ni tiakono ma ni fesoasoani e work within the metropolitan of Apia. E ua ou fiafia ou te leo tele i le mea lea aua e le i galulue uma matou i Apia na i Asau ma Puapua ma Siumu. Faatoa o loa inu Mountain Dew i Tutuila lea na vave feoti ai po o gaua ia. A o lau lui lea mo outou, lau lui mo outou, a faigata le nuu la e tilotilo i ai, viia le Alii, faapupula tauaso i ina. O le tatou galuega lena, Patele, Tiakono, Fesoasoani. E ala ona manaia Fesoasoani, you have to do it in a spirit of humility. Fai mai Pope Francis le taimi lea na canonize ai ia le fesoasoani i Papua New Guinea. Fea foi? Ia, mai le lauga a Pope Francis. O le catechist, catechizes catechism. O le fesoasoani o le faiaoga, o le ketiketi, o le upu lena sa faaaoga a le Ekalesia, the Catechism of the Catholic Church. O le role lena, ae add loa la ia Pope Francis mai, be a joyful catechist. When your teaching is joyful and happy, e pupula maka o tauaso. O le luiga a Francis i le Catholic world i le faapaiaina o le faaavea ma sagako. A joyful and happy catechist brings joy and happiness i lana aulotu. Ia, kou māmā la na. E pepelo pa o fai atu, e, o le manaia o nuu na e tou te o ai. Si tamai taimi lava lea na alu atu ai Feleti i Falealupo tai toe sau. Tailo po o le a le umi lea o le a alu ai i Safata. Aua ne i vave o mai outou. Aua foi tou te tulia le ono e fai atu ai e le o toe siitia ni ono ae mai. Bishop, la ua ono maua. Ua cut le ono. E siitia le tasi, siitia le 11. Ua ta, aua tatou e faia numera, o numera e fai e le Atua. A o le tatou auaunaga, that's all we need. Aua tatou te faitauaso. Ia, o faaipoipoga uma ou te faia, o lau lui lea. Look after each other. O le tala foi lena a au ia oulua le le la tau loa oe lau fia mai lau susuga i le faafeagaiga ma lou faletua. Aua le oso le ulu le upu feagaiga ma le faletua. Ae ia uu lua lima, you look after each other. A oo na faigata ma lukaluka le mea, you hold hands ma fai le fatu. Sa ou tafao ananafi i le laugatogi a graduates o le aoga faataitai i Sogi ananafi, faatoa ou te i lava o le matua tele lava o le mea la e oso i tai o. Pau lava lau lauga na fai ai i faiaoga ia na faa-graduate ananafi. Look here. O le a le look here? O le faiga o le tatou galuega e fai le loto ma le fatu. Ua i ai le anava sese foi la ua alu, leaga mai loa lea tiakono fou, leaga mai lea fesoasoani, toe tusi le lima o le puleaga, o a ea mea la e fai muamua? O le a e lelei mea la e fai muamua? A oti lava oe ia, o oe, aua le tuuaia le formation. Pe ana foi matou patele. O a ea mea o fai Fiti ma Roma ma Ausetalia pe a leaga le patele. Aua le tuuaia le formation. O la e manaia polokalame a Moamoa ma Semenalio. A oti lava le galuega a le tagata, e lo o look here. O la e look le iatoga ma le pusaapa ma le teutusi. E te look loa faapena, na o le mea lea na maua e le Alapi lau mea e maua. Look here, e fai le fatu. Sue tauaso le aulotu faapupula. That's what we do. That's who we are as catechists. Ua ia, a tatou o a le history o le tatou puleaga, ua omai misionale Malisi, omai nai faifeau e tasitasi, a, e tasi le faifeau e alu atu i Asau e tau i o i Taga, alu i le solofanua. A o ai na ola ai? O fesoasoani. Tofu le aulotu i Taga e tau i Asau, sau Salailua, sau Falealupo, sa taua o papa auala. O le history na tatou, ona o lea ua le iloa tatou archives, a o le history o outou fesoasoani na vae ma lima, na tua i ai le au ositaulaga, nai patele mai faamisionale e alu i le solofanua, la ua uma ona tapena e fesoasoani le Misa. Ia o le a faauma lau talaga pei e alu alu lava liu oke mai le mea e fiu e tau e faaalu foga le ina happy tone ae alu alu lava liu mai la e oke. Nai ou uso ma tuafafine, aua le faalogologo tiga. A fai atu e te lua le mafaia, ou te le ita pe a omai e toe togi mai le solo e pitopo. Oka le faigata o le galuega. E avatu le tootoo lea ma oulua pe a lua toe foi mai ua togi le solo. Se aua le toe foi mai. Mai le upu ma ave lou ola i aoga. Maimau pe aga manaia lou leo, ae tou te iloa upu o le pese. Ave lo tou ola, ua apuki outou e matua ma aiga tou te omai tou te o e faapupula tauaso. Tou mamaga aua le oso le ulu. Aua le oso le ulu. Pau lava le mea e fai i le aulotu, lea la ua toe alu loa i basics ia lea ua oti ai le galuega a tiakono fesoasoani, o le ta o le agelo o le taeao. A i ai ni tiakono i i, tele tiakono a leai le patele, alu oe e fai le talisuaga. Ae le o le leai o se patele, leai ma se talisuaga, o atu tagata e masani ona o i le falesa, la e pe le moli o le tiakono. E toe sau loa se lipoti faapena o atu lava sei mai le tiakono. Mai e o e momoe i le tou fale, tou te le o i nuu ma alaalafaga e momoe ai. Aua le fiafia, ia, lau susuga, lau afioga i le tiakono ma le faletua, ia, o le faitoonai foi lenei a lenei aiga. Tai, tai. Ae o atu tagata lea e fai le faatoonai la e Pau la lena o le mea o lea e pite i fesoasoani tiakono o le tatou puleaga. Ta le loto, taeao ma le afiafi. Fai lau aoga sa, vaai i le faigofie o le tou galuega. Aua le fia tamaa mai, o au loa ou te lavea i le Komiti la o le e o e ave unload septic tanks a le puleaga e aumai. Aua le lavea i na Komiti. Tatou o tatou Komiti i le fatuaiga tausi o le aulotu ma le Matagaluega. Ma usitai le tama pule o le Matagaluega. Pau lava lena. Vai fai mai tatigali, onosai, onosai, onosai. Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amen.